Hepsini öldürün! Ha! Tuzak bu!
İslam'ın kadim tarihinin en mühim öğretisidir. Müminler dağılınca müşrikler ayaklanır. Şimdi sana düşen toparlanmak, toparlamaktır. Kayı Obası, Bitinya ucundaki müminlerin okçular tepesidir oğlum. Orayı terk edersek müşrikler zulümlerini katlayarak icra edecektir. Şimdi obana, otağına, davana sahip çık. Çık ki müminler ayaklansın, müşrikler zelil. Osman. Demek Balgay'ın elinden kurtuldu.